sebelumnya Julia sudah pernah mengkonsumsi obat-obatan untuk meredakan sebelumnya? Belum Mbak, saya belum minum obat apa-apa. Julia saat ini masih kondisi hamil atau masih? Saya sedang hamil Mbak, sudah trimester 1. Apakah Julia sudah pernah berkonsultasi dengan dokter sebelumnya? Belum Mbak, saya langsung ke apotek. Ya sudah, saya ambilkan obatnya dulu ya Mbak. Ya. Ini ya Bu, obatnya obat herbal. Mbak, obatnya boleh diganti nggak, jangan obat herbal? Soalnya saya udah di Unggul kayaknya obat herbal itu nggak cocok buat ibu hamil. Saya takut nanti janin saya kenapa-napa, takut cacat atau nggak sehat atau gimana. Ya Julia, jadi sebaiknya Ibu Lia jangan terlalu percaya sama informasi-informasi dari Google dan belum tentu informasi tersebut sudah benar. Jadi saya sarankan Ibu untuk mengkonsumsi obat herbal ini. Jika obatnya sudah habis tapi Ibu belum sembuh, Ibu bisa periksa ke dokter untuk lebih jelasnya. Baik Mbak, saya akan coba obat herbal ini dulu saja. Jadi untuk aturan makanya obat herbal ini diminum 3 kali sehari, 1 sendok makan, diminum setelah makan. Sedikit informasi tambahan untuk mengurangi gejala-gejala ibu bisa mengurangi makanan halaman, terus banyak minum air putih dan istirahat yang cukup. Dari penjelasan yang barusan, apakah ibu sudah paham? Sudah Mbak. Bisa diulangi? Bisa Mbak. Jadi obat herbal ini diminumnya 3 kali sehari, 1 sendok makan dan diminum setelah makan. Iya. Berarti ibu sudah paham ya Bu? Ada yang ingin ibu tanyakan lagi? Tidak Mbak,